Бу кытыыта. Кытыылаах сон диэн буолар уонна дьахтар киһи бу көхсө өссө кырасыабай бу. Бу маны честно билинэбин Уйбаан бэйэтэ тикпитэ. Красавчик иин диэччилэр. Нарабаларон! Приветствую всех на моем канале. Меня зовут Алексей Мартынов. В сегодняшнем выпуске речь пойдет про национальное шитье, и мы познакомимся с семейной парой Ефремовых. Вместе они создают удивительные вещи. Досмотрите видео до конца, обязательно подпишитесь на канал, потому что дальше будет еще интереснее. Мин Ефремов Иван Николаевич Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин олохтооҕобун. Бу кэргэним Александра Ивановна Ефремова диэн Хаҥалас улууһун норуотун маастарабын. Саха сирин уус-уран оҥоһуктарын норуотун маастарабын. Оскуоланы бүтэрэн баран трактористаабытым, уонна бульдозерист этим. Онтон армия армия баран баран армияттан кэлэн уоппар идэтин баҕалаан уоппардаабытым, араас техника барытыгар үлэлээбитим. Ол быыһыгар ону иистэнэр этим, дьиэ тутар этим. Онтон бу кэнники Өктөмҥө үрдүк үөрэх арыллыбыта уонна инженер-механик кэннэ киирэммин үөрэммитим. Заочно алта сыл быһа үөрэнэн бүтэрбитим, инженердаабытым. Онтон пенсия тахсан баран бу саха сирин таҥас тигиитэ дьарык аҕаламмытыгар таҥас тигиитинэн дьарыктаммытым. Эрдэ оттон атах таҥаһын оҥорор этим. Оҥорбут унтууларым олороллор, этэрбэстэрим. Но саха таҥаһынан аҕа таҥаһын тигиитинэн дьарыктана киирэн барбытым. Бу бастакы тикпит сонум сукунуттан тигиллибит кытыылаах сон Саарбанна түүлээбитим уонна бу мин тикпит таҥастарым тураллар ороҕо кэргэним тикпит таҥастара. Бу сону көрөргүт курдук бу курун кура дьиҥнээх тирииттэн Оҥоһуллубут, онно тирииттэн оҥоһул хара тирииттэн оҥоһуллубут, ону барытын бэйэтэ оҥорор. Бу тимирдэри атыылаһан баран бу маннык туохтаан туох диэний захлебкалаан биэрэр бэйэтэ. Уонна бу барыта этэрбэстээхтэр. Этэрбэһэ буоллаҕына тирииттэн чистай кожаттан тиийиллибит этэрбэстээх. Хөп. Онтон бу соҥҥо киирэбит. Бу эмиэ туохтан тигиллибит? Сукуно тириитэ, ээ туга таҥаһа сукуно Һээп уонна буоллаҕына тимир туохтарынан бляшкаларынан киэргэтиллибиттэр барыта бу кытыыта. Кытыылаах сон диэн буолар уонна дьахтар киһи бу былыр-былыргыттан бу маннык арааһынай хататын, инньэтин, сүүтүгүн угар маннык карманнаах карманнардаах онтугата эмиэ барыта бу Вышивка, илиинэн вышивка уонна машинная вышивка. Сөп. Бу эмиэ бэйэтэ этэрбэстээх, бэргэһэлээх. Дьабака бэргэһэлээх көрөргө курдук. Кыһыл, он, кыһыл, хара уонна от күөх сукунуоттан дьүөрэлээн тигиллибит сон. Онтон бу ону кэпсиир буоллаххына, 2019 сыллаахха Тигиллибит сон бу. Бу иһэ буобур тириитэ. Буобура тириитэ, түүтэ. Онтон таһа буоллаҕына бу сукунуоттан тигиллибит уонна туохтаах. Биисэринэн хара уонна маҥан биисэринэн бу туоҕа. Перфорация дэнэр бу мантыгата эһэп. Барыта бу көрүҥ эрэ илииннэн вышивка бу. Илииннэн. Бүтүннүү хас биирдии хайаҕаһа бүтүннүү илииннэн вышивка. Бу маны бу сону тигэригэр Иван Николаевич специально Намҥа баран музейга 10 сүөтээх соннору көрөн кэлбитэ. Ол кэнниттэн дьэ иэйии киирэн тигиллибит сон бу. Бу көрөргө курдук барыта перфорация, бу тирии туспа сылдьар тирии. Иһинээҕитэ эмиэ туспа. Барыта туспа тириилээх уонна бу бисерынан үтүлүгэ эмиэ тирии. Маннык сайыҥҥы өттүгэр холобура этии диэтэхтэрин бу маннык кэтэллэр. Уонна иһигэр дьиҥнээхтик бэйэтэ түлүк буоллаҕа дьэ. Бу сонун 19 сыллаахха тиийэн Нам олоҥхо ыһыаҕар иккис миэстэ буолбута. Бу сонунан. Түүтэ буоллаҕына туох нутрия уонна бу туох кырса кырааскаламмыт кырса сөп ити сон кулаһайтан тигиллибит тэрбэстээх бу тэрбэһин көрөргө курдук Уйбаан барытын бэйэтэ тиирэн тириитин бастаан тириитэ тиириллэр онтон дьэ быһыллар Размерыгар сөп түбэһиэхтээх барыта, колодкаҕа олороругар. Бу иһинээҕи тугун барытын бэйэтэ тигэр бу, чистай. Это бэйэтэ наар тигэр. Барытын бэйэтэ оҥорор. Бу маннык сакаастыыллар аҕай республика дьонноро бүтүннүүтэ сакаастыыллар. Бу миэхэ туохтан тикпитэ? Таба тыһыттан бу. Бу мин этэрбэһим. Ити кыһыҥҥы сонум этэрбэһэ турар. Сөп. Онтон бу этэрбэс буоллаҕына Былырыын 2022 сыллаахха туох сайыҥҥы этно-эрата диэн конкурса кыттыбыппыт. Ол онно тигиллибит специально бэйэтэ тикпитим. Ална микропора, мантыгата буоллаҕына машинная вышивка бу, уонна тимирэ киэргэтии. Бу курдук дьоҥҥо сакааска эмиэ тигэр. Бу мин этно-эрата кыттыбыт белое изобилием этэрбэһэ турар. Манна буоллаҕына бу этэрбэспэр туоҕунан кружеванна манна киэргэтэн биэрбитим. Кини тигэр, аны мин кружеватын бэйэм тигэн биэрэбин киэргэтэн. Бу манна кыра оҕолор этэрбэстэрин үксүн били хомусчут оҕолорбор кыргыттар баһакаастыбын, уолаттар гэннэр эмиэ баар. Биһиги Кэнчээри оҕо саадыгар хомуска үөрэтэбин, ол онно оҕолорбут үксүлэрэ маннык этэрбэстээхтэр. Маннык оһуордаах. Сөп. Бу улахан дьоннорго, дьахталларга, суон атахтаах дьахталларга анаан, бу буоллаҕына Дайаанабыт этэрбэһэ турар, били Сардаана туох буолбута кини конкурса кыттыбыта. Ол онно специально Сардаана оҥоһук бу маннык машиннай вышивка барда. Уонна балана бу туох замшаттан тигиллибит. Ону таһынан бу маннык бу соторутааҕыта хакаастаныллыбыт туох били дьоннор этэрбэс тиктэрэллэр хэп быалаах этэрбэс наада миэхэ дииллэр холобур оччоҕуна буолла маннык туох да оһуор маннык быалаах этэрбэс буолан таххар бу тириитэ сарыыга майгынныыр материала. Көрөөччүлэр хакастыы буоллахытына телефон описания баар буолуо. Бу мана көрдөрөбүн онтон бу сону били Москва барарыгар тикпитэ бу сону. Сөп. Бу маннык ити сөргүтүү туохха барбыт дии биһиги бөлөххө. Ол сөргүтүүгэ сылдьар маастардарбыт бары маннык этэрбэс тиктэрбиттэрэ. Бу манна майгылыыр гынан баран тирииттэн тигиллибит, ол гынан хас биирдии маастар бэйэтэ маннык тугун оҕуруотун оҥорон биэрэр. Бэйэтэ туһунан. Бу киниэнэ буоллана эмиэ перфорация дэнэр. Бу хас биирдии оһуорун иһэ бүтүннүүтэ бу оҕуруо. Көрөргө курдук. Бу Иваҥҥа мен оҕуруотугар көмөлөһөбүн оттон. Кини бартын основном бартын атак бэйэтэ тигэр. Бу били 17 сүйэ этэрбэстэрэ мандыктар эбит. Ону көрөн били захоронениеттан булуллубут туох бу таҥас. Булуллубут таҥаһы үтүгүннэрэн тигии диэн буолар. Бу туга замша сонун материала бэйэтэ. Уонна бу тииҥ тириититтэн кытыылаах уонна бантыгата түүтэ буоллаҕына туох буобура тириитэ аһаан буобура тириитэ бу э буобура түүтэ аһаан бэргэһэтэ буоллаҕына саарба кытыылаах уонна хас биирдии эр киһи бэргэһэтэ маннык кулгаахтаах буолар бу маннык кулгаахтар өссө тугу тугу означает диир эбит диир буоллахтарына холобура баай киһи ханнык тугун. кулуба дуу, кини кинээс дуу буоларын эмиэ туоһулууллар эбит инник кулгаахтара. Сорохтор гэнэ маны үс кулгаахтаах буолар. Тойон киһи гэнэ диэбит курдук сөп. Бу мантыгатын оҥоругар балай даҕаны өр бириэмэ барбыта. Уйбаан бартын бэйэтэ оҥорор, сөп бу мантыгатын. Бу биисэрин эрэ көмөлөһөбүн кыратык. А так көхсүн көрдөрөбүт да. Көхсө өссө кырасыабай бу. Бу көрөргө курдук барыта били уон сэттис үйэҕэ эр дьоннор дьэ адьахайын тигэллэр эбит. Эр дьон сонун. Ол ону түгүннэрэн бу бартын бэйэтэ тикпит. Манна тигэригэр биһиги сөргүтүү бөлөхпүт халааччыта Диана Филипповна барытын сүбэлээн биэрэр. Кини сүбэтинэн, кини этиитинэн биһиги бу биһи билбэт буоллахпыт чолууһанты сүүйэ хайдах кимнээх хаппыттарын ону кини били кинигэттэн бэйэтэ көрөн ааҕан үөрэтэн диэбит курдук ону биһиэхэ сүбэлээн биэрэр. Сөп бу бу сон эмиэ уоһанты сүүйэ ону турар бу. Бу эмиэ тириитэ замша, сырдык дьүһүннээх замша. Уонна бу тимэхтэрэ эмиэ барыта оҕуруо. Былыр наһаа даҕаны оҕуруону тутталлар эбит. Өссө былыргы дьоннор туох саха уустара бэйэлэрэ оҕуруо оҥороллор эбит. Хантан даҕаны омук сириттэн иин ылбаккалары, ата биһиэни барыта атыылаһыы буоллаҕа дии сөп. Бу мантыгата бу харысхалбын дьэ өр да өр толкуйдаабытым. Хайда оҥотторобунуй, туох буолуохтаа дьэ бу харысхал харысхал эмиэ бэйэтэ туспа кэпсиир кэпсээннээх холобура бу харысхал бу эн дьиэ кэргэниҥ баай дуол байылыат олохтоннун диэн буолар сөп мээнэ маннык оһуор буолбатах хас биирдии оһуор оҕуруота барыта кэпсии турар кини тугу бу хаһаайката тугу баҕарарын кэпсии турар диэбит курдук сөп бу мантыгата эмиэ бу көрөгү курдук туох перфорация дэнэр һэп сахалыы туох иэнэ эбитэ буолла ол перфорация диэннэрэ бу мантатын перфорациятын кытыыта барыта бу эмиэ оҕуруо көрдүгүт онтон бу түүтэ була туох маҕан нуорка онтон бу соном эмиэ бэйэтэ туһунан остуоруйалаах кыһыҥҥы бу били Якутия мастеровая диэн туох хаҕаламмыта дии проект. Аны дьоннор бары наһаа үчүгэйдик сахалыы сон бөөтүн тектибиттэрин көрөммүн эмиэ ымсыырбытым, дьахтар киһи ымсыыра буллаha дии. Ол ымсыыран бараммын бантыам наһаа тугу бу оҕуруота, бу туохтара барыта эмиэ туһунан барыта история курдук кэпсии сылдьаллар һэп дьахтар киһи туох баҕа санаалааҕын диэбит курдук. Бу батата кыһыл саһыл. Манна уопсайа икки кыһыл саһылы туттубутум. Уонна бу внутрия балларатты. Хөп, бу маннык. Манна эмиэ бу карман карманнардаах, бу карманыгар тугу баар угуохха син. Сотовай телефонун уктуон син. Бу туга барыта маннык оҕуруолаах. Бу маннык кэннэ. Бу искусственно саарба диэн. Үчүгэй көрдөрүөххэ Бу маннык жаккард материалтан тигиллибит сон тикпит ойбаан хэп. Мантата буолла машинная вышивка диэн. Машинкаҕа буоллан арааһына сабыган баран бэйэтэ маннык оһуордуур. Онно туохтарын туруоран биэрэҕин, нүөмэрдэрин маннык оһуору баҕарабын диэн. Бу оһуор эмиэ эр киһи бэйэтэ бултуурун, балыктыырын сөбүлүүр диэн эмиэ туспа кэпсии турар. Сөп. Бу курун буоллаҕына металлические бляшки диэн буолла дии нуучалыыта. Бу маннык оҥорбута барытын бэйэтэ. Бэйэтин бу бэйэтин жаккард материалтан оҥоһуллубут кур бу. Сөп. Бу бэйэтэ эмиэ туспа этэрбэстээх. Уонна бу маннык бэргэһэлээх. Бу бэргэһэтэ эмиэ маннык оһуордаах. Бу искусственно саарба түүтэ. Сөп. Онтон бу сон эмиэ жаккард материалтан тигиллибит Уйбаан бу миэхэ анаан тикпитэ бу сону. Икки жаккард материал ылбыппыт. Жаккардовай материаллан баран били дьүөрэлээн тигиллээһин буоллаҕа дии. Уонна мантыгатыгар бу кружеваны тигэн биэрэҕин киэргэтэн. Манта саҕатыгар эмиэ кружевалаах. Уонна бу дьэ саамай сөбүлүүр тугум бу миэнэ. Оҕуруолар барыта чешскэй уонна японскай оҕуруолартан тигиллибит. Маннык оҕурда. Бу мантата эмиэ карманна. Карманыгар эмиэ арааһынай тугу тэрили бэйэн тутта тэрилгин уктуоххун син. Бу наһаа үчүгэй платье, бу платьебын наһаа сөбүлүүбүн олох. Бу буоллаҕына эмиэ лен материала. Бу кружева барыта көрөҕүн. Наһаа үчүгэй кружева дии. Наһаа астынабын бу платьебын олох. Бу платьебын өссө атыылаары иин диэбитин суох бэйэм кэтэмэн тылаабап. Бу барыта кружева таһынан тигиллибит. Бу барыта кружева, кружева. Уонна бу бу манна честно билинэбин Уйбаан бэйэтэ тикпитэ. Буола туох диэн торба диэн. Кыччыгый сумочка. Аны бу оҕуруотун бэйэм оҕуруолаабытым, аатаа Уйбаан тигэн биэрбит. Онтон бу платьебын муар диэн материалтан тикпитим. Туохха ыһыахха иин кэтээр оттон. Бу оҕуруотун көрөрө. Бу оҕуруота барыта черскэй оҕуруо. Наһаа чөйдии. Бу антыгыбын өрдөр тикпитим, почти икки быһа тикпитим. Бу тигиитэ наһаа чөйдии көрүҥ эрэ. Барыта киэргэл, оһуор. Бу оһуорун эмиэ өр да өр талбыппыт кыргыттарбытынан. Кыргыттар чөчөлөр бары бэйэбит буоламмыт. Хас биирдии оҕуруота бэйэтин өҥөр дьүһүнүө бассыахтаах буолаа дии. Хантан да халлаантан оҥорбоккун. Оны ол бастарын барытын бүтүннүү көрүҥөр. Наһаа үчүгэй дии. Сорох маастардар били хайыллар дии. Этэрбэстэрэ атын киһи тикпит буолар. Биирдэрэ атын киһи диэбит курдук. Онтон бу Иван Николаевич киһини барыта бэйэтин оҥоһуга. Кини оҥорор, ону мин бу киэргэтиитин иһин хайаан биэрэбин. Оһуорда, маны колокольчик иилээн иһиннэ. Бу сонун хомустууругар кэтэр в основном уйба. Онно бу сон наһаа үчүгэй, мин бу сонун наһаа астынабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу эмиэ машина вышивка барыта. Бу саҕатын бу маннык буоллун диэн дьэ Уйбаан бэйэтэ бу маннык хаҕалаах хоно кэтиэхпин баҕарабын диэн бэйэтэ тикпитэ. Бу онон. Көхсүн көдөрөбүт даҕаны көхсүн. Бу эмиэ көхсүн хараҕар харысхаллаах. Бу маннык тимирдэм, тимирдэрин кытыыта бүтүннүүтэ эмиэ бу маннык машина вышивка барыта буолар. А этэрбэһин көрдөрө. Бу этэрбэһэ буолана тирииттэн тигиллибит этэрбэс. Бу тирииттэн тигиллэн баран дьэ маны быысапкалыырбытыгар хадэр эрэйдээх оҕус этэ били тириини мэнэ хоппот машинка, боростой машинка. Ол иһин эмиэ дьэ бу маннык тикпиппит, онтон бу тимирин барытын бэйэтэ бэйэтэ олордубута, барытын бэйэтэ тигэр бу туга уллуҥа эмиэ микропора. Бу маннык этэрбэстээх. Бу маннык этэрбэһи дьоннор сүрдээҕин хакастыыллар, сөбүлүүллэр эр дьоннорго. Учуба да көстөр дии эр киһиэхэ. Наһаа үчүгэй көстөр. Маннык киирэн баран хомустаатааны, оо, олох Иван Николаевич красавчик иин диэччилэр. Онтон киһи буола хайыыр эбит били сааһырдаххына дьэ били пенсияҕа таххан баран диэбит курдук айар тутар дьоҕуруҥ дьэ киирэр дуу хоро дьоннорго кэннэ киирэр эбитэ дуу эбэтэр оннук эбитэ дуу онон билин саамай биһиги туох кэм сааспыты сылдьыбыт айар тутар Барар кэлэ биир сиргэ олох олорбоппут. Биир даҕаны субуоталар өрөбүлбүт дьиэбитигэр барбат, наар ыҥырыыга сылдьабыт, манна быыстапкаларга сылдьабыт. Назиана Филипповна Харлампьева ити сөргүтүү группата киирэммит иистэнэбит аҕай. Иистэнэбит уонна иистэнэрбитин сөбүлүүбүт. Бу маннык бөлөххө киирбиппититтэн үрдээн диэн үөрэбит. Онон оттон кэргэмминэн киэн туттабын, таптыыбын. Уонна киэн уһуннук дьоллоохтук өссө да олорор инибит атта диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна сахабыт сирин дьонугар барытыгар үтүө санааны, дьоллоох, хоргулаах буолуун, доруобай сылдьын диэн баҕа санаабыт этэбит. Сахабыт сирэ сайда турдун, иистэниҥ, иистэнэн наһаа үчүгэй күүс абылаҥ олох дьиҥнээх. Онно иискэ киирдэххинэ туспа бэйэтэ туох эйгэ буоллаа дии. Киһини абылыыр эйгэ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.